Hola, soy el doctor Mauricio Varela, tu odontólogo. Si tú eres de esas personas que al despertarte tienes sensaciones de dolor en tu cara, cansancio, dolor incluso y sensibilidad alterada en tus dientes, episodios de migraña, pérdida incluso irregular en el tamaño de tus dientes, o has visto crecimiento anormal lateral en tu cara, que ha cambiado tu genio, que eres fácilmente irritable, puedes estar padeciendo de una enfermedad llamada bruxismo. El bruxismo es una enfermedad producto del estrés, caracterizada por la función exagerada, generalmente durante la noche, de los músculos masticadores. Esta alteración produce la destrucción progresiva de tus dientes, el crecimiento exagerado de la cara e incluso la sintomatología de la articulación con dolor o limitación en sus movimientos. Esta enfermedad, que mucha gente padece de manera silenciosa, tiene un novedoso tratamiento. El novedoso procedimiento, que va mucho más allá de los simples placas nocturnas o guardas por usar durante la noche, se basa en la relajación de los músculos masticadores comprometidos, mejorando de manera radical tu salud, tu tranquilidad, recuperando nuevamente el sueño por medio de relajantes musculares específicamente aplicados por odontólogos expertos. Va a permitir que todas estas dolencias y todas estas anomalías que tú presentes se corrijan y hagan parte del pasado. Estamos listos para ayudarte.